Bismillahirrahmanirrahim. Kamu patut tahu bahwa manusia akan termasuk kepada salah satu daripada dua golongan. Golongan pertama ialah yang berada dalam kedamaian, keimanan, bahagia dalam melakukan ketaatan kepada Allah. Sementara golongan kedua berada dalam keadaan tidak selamat, keraguan dan kerisauan dalam keingkaran terhadap peraturan Tuhan. Kedua-dua nilai, ketaatan dan keingkaran, ada di dalam diri seseorang. Jika kesucian, kebaikan, dan keikhlasan lebih menguasai, sifat-sifat mementingkan diri akan bertukar menjadi suasana kerohanian, dan bahagiaan diri yang ingkar akan dikalahkan oleh bahagian dari yang baik. Sebaliknya, jika seseorang mengikuti hawa nafsu yang rendah dan kesenangan ego dirinya, sifat-sifat ingkar akan menguasai bagian diri yang satu lagi untuk menjadikannya ingkar dan jahat. Jika keduanya sifat yang berlawanan itu sama-sama kuat, diharapkan yang baik itu boleh menang. Sebagaimana yang dijanjikan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, barang siapa kerjakan kebaikan, maka baginya ganjaran 10 kali ganda. Dan barang siapa kerjakan kejahatan, maka tidaklah dibalas dia melainkan sebanyak kejahatannya itu, dan mereka tidak akan dianiaya. Dan jika Allah menghendaki ditambahnya lagi ganjaran atas kebaikan, namun orang yang kebajikan dan kejahatannya sama banyak, mesti lulus perbicaraan pada hari pembalasan. Orang yang berjaya mengubah sifat mementingkan diri kepada tidak mementingkan diri, hawa nafsu yang rendah kepada cita-cita kerohanian, baginya tiada hisab, tiada catatan akan diberikan kepadanya. Dia akan memasuki surga tanpa melalui huru-hara hari kiamat. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, oleh sebab itu barang siapa berat timbangan kebaikannya, maka dia di dalam kehidupan akhirat yang sentosa. Orang yang kejahatannya lebih berat daripada kebaikannya akan dihukum menurut kadar kejahatannya. Kemudian dia dikeluarkan daripada neraka jika dia beriman dan akan masuk surga. Taat dan ingkar bermakna baik dan jahat. Keduanya ini ada dalam diri seseorang manusia. Yang baik boleh berubah menjadi jahat, dan yang jahat boleh berubah menjadi baik. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang kebaikan menguasainya menemui keselamatan,
keimanan, dan kegembiraan, dan menjadi baik. Orang yang kejahatan lebih menguasai kebaikan, dia menjadi ingkar dan jahat. Orang yang menyadari kesalahannya dan bertaubat dan mengubah haluannya akan mendapati suasana ingkar, akan bertukar menjadi taat dan beribadah. Telah menjadi ketentuan bahwa baik dan jahat, kehidupan yang diberkati bagi orang yang taat, dan kesengsaraan bagi yang ingkar adalah keadaan yang setiap orang dilahirkan dengannya. Kedua-duanya tersembunyi di dalam bakat atau keupayaan seseorang. Nabi SAW bersabda, orang yang bertuah menjadi baik adalah baik ketika di dalam kandungan ibunya, dan orang berdosa yang jahat adalah pendosa di dalam kandungan ibunya. Begitulah keadaannya, dan tiada siapa yang berhak berbincang mengenainya. Urusan takdir bukan untuk dibincangkan. Jika dibiarkan perbincangan demikian, ia akan membawa kepada bid'ah dan kekufuran. Lagipun tiada siapa boleh menjadi takdir sebagai alasan untuk membuang segala ikhtiar, semua perbuatan baik. Seseorang itu tidak boleh mengatakan, jika aku ditakdirkan menjadi baik, maka aku bersusah payah membuat kebaikan, sedangkan aku sudah pun diberkati. Atau berkata, jika aku sudah ditakdirkan menjadi jahat, apa gunanya aku berbuat kebaikan? Jelas sekali pendirian demikian tidak benar. Tidak wajar mengatakan, jika keadaan aku sudah ditakdirkan pada azali, apa untung atau rugi yang aku harapkan dengan usahaku sekarang? Contoh yang baik diberikan kepada kita adalah perbandingan di antara Nabi Adam alaihissalam dengan iblis yang dilaknat. Iblis meletakkan kesalahan kepada takdir yang menyebabkan dia menjadi durhaka, maka dia menjadi kafir dan dibuang jauh daripada keampunan dan kehampiran Tuhan. Adam alaihissalam mengakui kesilapannya dan memohon ampunan, menerima ampunan dari Allah dan diselamatkan. Menjadi kewajiban bagi orang Islam yang beriman untuk tidak coba memahami sebab-sebab yang tersimpan di dalam takdir. Orang coba berbuat demikian akan menjadi keliru dan tidak mendapat apa-apa melainkan keraguan. Bahkan dia mungkin kehilangan keyakinan. Orang yang beriman mestilah mempercayai kepada kebijaksanaan Allah yang mutlak. Segala yang manusia lihat terjadi pada dirinya di dalam dunia ini mesti ada alasan, tetapi alasan itu bukan untuk difahami melalui logik manusia,
karena ia berdasarkan kebijaksanaan Tuhan. Di dalam kehidupan ini, bila kamu temui pencacian terhadap Tuhan, kemunafikan, keingkaran, penipuan dan lain-lain yang jahat, jangan biarkan perkara-perkara tersebut menggoncangkan iman kamu. Ketahuilah, Allah yang Maha Tinggi dengan kebijaksanaan mutlak bertanggung jawab kepada semua perkara, dan Dia melakukan apa yang kelihatan sebagai tidak baik sebagai menyatakan kekuasaannya yang mutlak. Penzahiran kekuasaan yang demikian mungkin menyebabkan ada orang yang tidak tertahan dan menganggapnya sebagai tidak baik, tetapi ada rahasia besar di sebaliknya yang tiada makhluk yang tahu melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada kisah orang arif berdoa kepada Tuhannya, "Wahai yang Maha Suci, semua telah diatur oleh Engkau. Takdirku adalah kepunyaanmu. Ilmu yang Engkau letakkan padaku adalah milikmu." Ketika itu dia mendengar jawaban tanpa suara, tanpa sepatah perkataan. Keluar dari dalam dirinya mengatakan, "Wahai hambaku, segala yang Engkau katakan adalah kepunyaan yang Maha Esa dan dalam keesaan. Ia bukan milik hamba-hamba." Hamba yang beriman itu berkata, "Wahai Tuhanku, aku telah menzolimi diriku. Aku bersalah, aku berdosa." Selepas pengakuan itu, sekali lagi dia mendengar dari dalam dirinya, "Dan aku mempunyai keampunan terhadap dirimu. Aku telah hapuskan kesalahan-kesalahan kamu. Aku telah ampuni kamu." Biar mereka yang beriman tahu dan bersyukur yang segala kebaikan yang mereka lakukan bukanlah dari mereka, tetapi melalui mereka. Kejayaan datangnya dari Pencipta. Bila mereka bersalah, biar mereka tahu bahwa kesalahan mereka datangnya dari diri mereka sendiri. Kepunyaan mereka dan mereka boleh bertaubat. Kesalahan datangnya dari keegoan mereka yang batil. Jika kamu memahami ini dan mengingatinya, kamu termasuk ke dalam golongan yang disebut Allah dalam firman-Nya. Dan yang apabila telah berbuat kejelekan atau menganiaya diri sendiri, maka mereka ingat kepada Allah dan mereka minta diampunkan dosa-dosa mereka. Bukankah tidak ada yang mengampunkan dosa-dosa melainkan Allah? Dan mereka tidak berkekalan di atas dosa yang mereka kerjakan, dan mereka tahu mereka itu balasannya ialah keampunan dari Tuhan mereka, surga-surga yang mengalir padanya sungai-sungai. Mereka akan kekal padanya, dan alangkah baiknya
balasan bagi orang-orang yang beramal. Adalah baik bagi orang yang beriman mengakui yang dirinya sendirilah puncak semua kesalahan dan dosanya. Itulah yang akan menyelamatkannya. Itu lebih baik dan lebih benar daripada meletakkan kesalahan dirinya kepada yang Maha Perkasa, Maha Kuasa, Pencipta semua perkara. Bila Nabi SAW bersabda, telah diketahui bila seseorang itu berada di dalam kandungan ibunya, sama dia akan menjadi baik atau pendosa. Baginda maksudkan dalam kandungan ibu itu adalah 4 anasir yang melahirkan semua kekuatan atau tenaga dan kebolehan lahiriah. 2 daripada anasir tersebut adalah tanah dan air yang bertanggung jawab kepada pertumbuhan keyakinan dan pengetahuan, melahirkan kehidupan dan lahir dalam hati sebagai tawadu atau kerendahan diri. 2 anasir lain ialah api dan angin yang bertentangan dengan tanah dan air, membakar, membinasa, membunuh. Kudrat Tuhan yang menyatukan anasir-anasir yang berlawanan dan berbeda menjadi satu. Bagaimana air dan api boleh wujud bersama? Bagaimana cahaya dan kegelapan boleh terkandung di dalam awan? Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, Dia yang mengunjukkan kepada kamu kilat untuk menakutkan dan karena harapan, dan Allah jadikan mega yang berat. Dan petir itu beribadat dengan memuji Tuhannya dan malaikat juga, lantaran takut kepadanya, dan dia kirim halilintar dan dia kenakannya kepada sesiapa yang dia kehendaki. Satu hari wali Allah Yahya bin Mu'az Ar-Razi ditanya, bagaimana mengenali Allah? Dia menjawab, melalui gabungan yang bertentangan. Pertentangan termasuk pada dan sebenarnya keperluan bagi memahami sifat-sifat Allah. Dengan menghadapkan diri kepada hakikat ilahi, seseorang menjadi cermin yang membalikkan kebenaran itu. Juga sifat yang maha perkasa dibalikkan. Dalam diri manusia terkandung seluruh alam maya. Sebab itu dia dipanggil penggabung yang banyak. Allah menciptakan manusia dengan 2 tangannya, tangan kemurahannya dan tangan keperkasaannya, keperkasaan dan kekuasaan. Jadi manusia adalah cermin yang menunjukkan kedua-dua belah, yang kasar serta tebal dan yang halus serta indah. Semua nama-nama ilahi menyata pada manusia. Semua makhluk yang lain hanya sebelah saja. Allah menciptakan iblis dan keturunannya dengan sifat kekerasannya.
Dia ciptakan malaikat dengan sifat kemurahannya, nilai-nilai kesucian dan kebaktian yang berterusan terkandung dalam kejadian malaikat, sementara iblis dan keturunannya yang diciptakan dengan sifat kekerasan Allah mempunyai nilai kejahatan. Karena itu iblis menjadi takabur, dan bila Allah perintahkan sujud kepada Adam dan dia ingkar. Oleh karena manusia mempunyai kedua-dua ciri alam tinggi dan rendah, dan Allah telah memilih utusan-utusan dan wali-walinya dari kalangan manusia. Mereka tidak bebas daripada kesilapan. Nabi-nabi dipelihara dari dosa-dosa besar, tetapi kesilapan kecil harus berlaku pada mereka. Wali-wali pula tidak terjamin dipelihara daripada dosa, tetapi adalah dikatakan wali-wali itu hampir dengan Tuhan, mencapai makom kesempurnaan. Mereka masuk ke bawah perlindungan Tuhan daripada dosa-dosa besar. Syakik Al-Baqi berkata, terdapat 5 tanda kebenaran, yaitu perangai yang lemah lembut dan lembut hati, menangis karena menyesal, mengasingkan diri, dan tidak peduli tentang dunia, tidak bercita-cita tinggi, dan memiliki rasa hati atau gerak hati atau intuisi. Tanda-tanda pendosa juga ada 5. Keras hati, mempunyai mata yang tidak pernah menangis, mencintai dunia dan kesenangannya, bercita-cita tinggi, tidak bermalu, dan tidak ada rasa atau gerak hati. Nabi SAW meletakkan 4 nilai pada orang yang baik-baik. Boleh dipercayai dan menjaga apa yang diamanahkan kepadanya dan mengembalikannya, menepati janji, bercakap benar, tidak berbohong, tidak kasar dalam perbincangan, dan tidak menyakitkan hati orang lain. Baginda SAW juga memberitahu 4 tanda pendosa, yaitu tidak boleh dipercayai dan merosakkan amanah yang diberikan kepadanya, ingkar janji, menipu, suka bertengkar, memaki apabila berbincang, dan menyakitkan hati orang lain. Seterusnya, pendosa tidak dapat memaafkan kawan-kawannya. Ini tanda tiada iman, karena kemaafan menjadi tanda utama orang beriman. Allah memerintahkan Rasul-Nya, berilah maaf dan suruhlah mereka berbuat kebaikan, dan berpalinglah daripada orang-orang yang bodoh. Perintah maafkanlah bukan hanya bertuju kepada Rasulullah SAW seorang saja.
Ia mengenai semua orang dan tentu saja termasuk mereka yang beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataan maafkanlah bermakna jadikan tabiat memaafkan, jadikan sifat atau pribadi. Sesiapa yang ada sifat pemaaf, menerima satu daripada nama-nama Allah, Ar-Ra'uf, yang memaafkan. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, barang siapa memaafkan dan membereskan, maka ganjarannya adalah atas tanggungan Allah. Ketahuilah, ketaatan kepada Allah bertukar menjadi ingkar, kejahatan dan dosa menjadi kebaikan, tidak berlaku dengan sendiri, tetapi dengan rangsangan, pengaruh, tindakan serta usaha diri sendiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, semua anak dilahirkan muslim. Ibu bapaknya yang menjadikannya Yahudi, Nasrani atau Majusi. Setiap orang ada bakat untuk menjadi baik atau jahat, boleh memiliki sifat-sifat baik dan buruk dalam masa yang sama. Jadi adalah salah menghukum seseorang atau sesuatu sebagai sepenuhnya baik atau buruk. Tetapi benar jika dikatakan seseorang itu lebih banyak kebaikannya daripada kejahatannya, ataupun sebaliknya. Ini bukan bermakna manusia masuk surga tanpa amalan baik, juga bukan dia dihantar ke neraka tanpa amalan buruk. Berfikir cara demikian bertentangan dengan prinsip Islam. Allah menjanjikan surga kepada hamba-hambanya yang beriman dan beramal soleh, dan diancamnya orang-orang yang berdosa dengan azab neraka. Barang siapa berbuat baik, maka adalah untuk kebaikan dirinya, dan barang siapa berbuat jahat, maka untuk dirinya. Kemudian kepada Tuhan kamu akan dikembalikan. Di hari ini dibalas setiap jiwa dengan apa yang dia telah usahakan. Tidak ada kezaliman pada hari ini. Sesungguhnya Allah cepat menghitung. Apalagi amal yang baik yang kamu sediakan untuk diri kamu, nanti kamu dapati ganjarannya di sisi Allah.